Do si mer nees zréck bei Super Mario 64. Et lafen eis 7 Dëppen a passend dozou déi siwent Welt, Lavalagune. Dat heiten ass warscheinlech déi klengst Welt am ganze Spill. Wäert der elo geschwënn gesinn, wéi séier ech déi Stären do alleguer sammelen. 7 Stären, dat ass iwwelster Course. An ech mengen 7 Minutten geet dat duer, och vläit bësse méi. Fänke mer scho mol domadder un, datt mer hei dicke Bulli mussen besiegen an dat ass jo zimmlech séier gaangen. Sou bëssen déi Schwieregkeet bei deem ass halt, wann ee getraff gëtt, dann kritt een zimmlech vill Knockback. Ass also einfach selwer an d'Lava ze falen an de Bulli gëtt eigentlech och nëmmen an déi Richtung gedréckt, wou ee selwer kuckt. Wat och witzeg ass, lo lo man mer nach dat mat den anere Bullis. An der franséischer Versioun, do gi se Mosch genannt. Zimmlech diskriminéierend dat Spill iergendwéi. Ja, déi kleng ellen Leit do. Oh, klenge Fail hei mat der Kap. Voilà. Dei sinn iwwerall op der Overworld sinn sou déi déi Big Bullies an wann een lo och gewëllt ass all Mënz vum Kurs ze sammelen, dann ass dat och dann sinn dat wahrscheinlech déi schwéierst Mënzen. Ech mengen et ginn total vun 133 Mënzen am an deem Level, dovunner sinn sou 11, 12 Stéck déi Bullien do. Well wann een wann een ze no un der Kant ass, dann fält d'Mënz einfach erëm an d'Lava zréck. Wann se wann de Bulli ze no dru fält, dann geet d'Mënz rëm zréck an och rëm zréck an d'Lava. Mee bon, voilà. Eng hei huet een se also kritt. An dat war och scho den zweete Stär. Voilà, mir hate schonn an engem méi fréiere Part ugeschwat mat den Nimm vun de Coursen. Do hate mer War mer eis net ganz eens, wéi dat mat der englescher oder däitscher Sprooch ass do, well et an enger Sprooch soll Alliteratioune ginn. Effektiv, ech hunn dat nogesicht an kéint ee soen, an der englescher Versioun sinn nëmme 5 vu 15 Coursen, do fënnt een Alliteratiounen, mee an der däitscher Versioun huet ee sech extra Méi gemeet, dat bei all Course sou eppes ass, awer nëmme déi Haaptcoursen elo, Niewencoursen hunn elo Keng Alliteratiounen. An natierlech fir dat dat iwwer d'Méich ass, zum Beispill hei an dësem Level Lava Lagune, wann een misst richteg sinn, misst een dat jo zesumme schreiwen. Grammar Nazi. Ja, nee, du mat den Iwwersetzungen, dat ass ëmmer net sou evident. Ech mengen, du hues dat och bei aner Spiller, grad an Ufankszäiten vun der N64. Mhm. Ja, do kann ech och eng Kéier aushuelen, eppes ganz Interessantes zu Luigi's Mansion 2. Äh, do ass dat och mat der Iwwersetzung en Easter Egg agebaut ginn, dass déi 5 éischt Buschtawe vun de 5 Welten äh, zesumme Ghoster ginn am Engleschen. An am Däitsche huet een et sou iwwersat, dass et halt Geist gëtt. Mm. Interessant. Ja, ech weess net, ech hunn och scho Biller gesinn vun äh, Super Mario Galaxy oder sou, wou äh, se och dann äh, drop opmierksam gemeet huet, datt bei gewësse Buchstawen ähm, äh, sou Stären dobäi gezeechent sinn. A wann een dann nëmmen déi ginge kucken, dann äh, Ass dat appropriéiert fir dat ze soen? Nee, also dat stëmmt och net sou ganz, ne? Dat kënnt vläicht well en aus dem englesche Sprachraum kënnt, mee eigentlech steet do einfach nëmmen ech sinn glécklech op Japanesch iwwersat. Ah sou, huet dat nach d'Japanesch sou Also et fänkt un, Mario Galaxy 1 fänkt u mat Bass du glécklech? An Mario Galaxy 2 ass dann d'Äntwert Jo, ech si glécklech. Oh freck. Ja. Dat huet ech nach nie héieren. Dat ass cool. Also wéi gesot, et kléngt op äh, Englesch e bëssen, naja, mee et ass awer guer net sou gemengt vun de Ja, Japaner. souwisou. Ech mengen dat Wuert huet op d'mannst 3 verschidde Bedeitungen. Also wa mer elo dat Wuert eng Kéier sollen an den Mond huelen, gay heescht jo eigentlech ursprünglech mengen ech entweder äh, faarweg, also bunt, Genau, genau. oder fröhlich halt, jo. Ja. Am Fong kéint een och soen, datt et och am engleschen Sënn richteg ass. Ja, eben. Wéi gesot, fir dass halt et geet u mat Are you Mister Gay? an et geet weider mat Yes, I am Mister Gay, iergendwéi sou. Ah sou, okay. Bëssen anescht Sproochgebrauch dann och do hannen. Ja, also wéi gesot, beim Iwwersetzen ass et souwisou ëmmer e bësse schwiereg. Naja, dowéinst och jo lo an enger vun deene kommen Uff, do si mer bal an d'Lava getrollt. Also ähm, och an enger vun deene kommende Welten, do hu mer dann am Engleschen lo wäert mer gesinn, dat heescht Wet Dry World, also naass an äh, dréchen. An hei heescht et dann Atlantis Aquaria oder wéi oder Aquaria ja, Atlantis. Ja. Voilà. Also dat mat der versunkener Stad gëtt da sou gesinn net am Numm thematiséiert am Engleschen. Das, ja. Dat heescht äh, Englesch mécht dann éischter op dat unikt äh, Spillprinzip do vun dem, äh, vun dem Level do opmierksam. Voilà, do gesi mer schéin 100 Mënze sammelen. Natierlech dann halt gëtt et de Vulkan do an der Mëtt, wou ee ka ragoen, déi lescht zwee Mënze Stäre sammelen. An voilà, mir benotzen dann och do déi Mënzen fir mengen ech eng ech sichen nach e bëssen ronderëm an duerno ginn ech an de Vulkan ran. An dann äh, ginn do déi lescht Mënze gesammelt. Ech mengt sinn 107 Mënzen dobaussen an dann 26 dobannen. Dat heescht misst ee schonn mat also wär scho gutt wann ee ging mat 74 Mënzen op d'mannst ragoen. Well et ginn och nach déi zwee sou Bullien halt wéi gesot déi och Mënze ginn an eng vun hinnen ass souguer gëtt gesot déi schwéierst Mënz vum ganze Spill wann ee lo interesséiert ass déi ze sammelen. Gesi lo gläich wa mer hei erop ginn ass do sou e Bulli. Dee misst een dann och an d'Lava puchen, hannendru sprangen, d'Mënz sammelen, wann een se wëll sammelen. Et gëtt halt een ganz uewen um Vulkan. An fir do dann dat richteg ze timen an ze treffen an alles, net evident. Voilà. Och interessant ass, gesäit Dir jo déi Feierdénger do op der Säit, dat ass da sou e bëssen sou Eegenaarte vun deem Spill. Wann een Damage kritt, also Schued kritt vun vun deenen Flamen, wann een halt déi Flam dann, wann ee sou han, also wann de Mario sech da verbrënnt, also ronderëm ronderëm leeft, wann een einfach nëmmen normal leeft, dann verléiert en am Fong méi séier Liewen, wéi wann een ëmmer erëm spréngt. Iergendwéi komesch. Dat heescht, wann een eng Kéier sou vun enger Flam getraff gëtt, Spréngt een net, verléiert een am Prinzip 3 vun den 8 Balken. A wann een awer déi ganzen Zäit an d'Luucht spréngt, verléiert een nëmmen zwee Balken. Mee eigentlech, wann een dat ganz am Detail géing kucken, verléiert een nëmmen deelweis déi Balken do. Also dat ass sou eppes Kontinuéierleches. Déi meescht Saachen, déi maachen eng Kéier direkt Schued, mee do ass dat sou e ganze Prozess. Voilà, kleng Ofkierzung. Iwwer déi Steng. Normalerweis misst een elo an déi aner Richtung lafen, iwwer déi puer Steng an nach een anere solchen äh, so en Trittstein do benotzen. Emol eng Kéier eng hallef Minutt waarde bis dat iwwerhaapt dohinner kënnt, einfach direkt an d'Lava sprangen an dass et do. Voilà, bësse méi tricky. Mat engem Dräisprong ging et goen, mee okay. Dat huet net sou gutt geklappt. Du hues dech nach schéi gerett do erëm eriwwer, well. Jo. Fir do an der Lava richteg ze zilen erëm fir eriwwer ze sprangen. Jo. Ech mengen dat do ass och sou e Sprong, wann deen an engem Speedrun schif geet, verléiers de erëm vill Zäit. Oh, hei ass et jo wéi gesot nach relativ dankbar, wëll dat allgemeng wahrscheinlech déi kierzt oder séierst Welt ass. D'Stäre sinn einfach esou no beieneen an et kann een halt iwwerall mat Wäitsprong an ech weess net wat alles iwwersprangen. Voilà, lo probéieren ech vun dëser Plattform aus en anere Wee. Wat och net geduecht ass, oder? Nee, Oh, sécher absolut net. net. Sécher net. An Kann gëtt dat een net. natierlech deementspriechend bestrooft. Iergendwéi mengen ech op där Plaz, jo mat deene ganzen Ënnergrënn do, déi verschidde Wénkelen an esou, huet einfach den Z-Knäppche guer net getriggert. Wäitsprong. Lo probéiere mer eng Kéier déi Ofkierzung. Voilà, easy. An dat war et dann am Fong och scho rëm vun dëser Welt. Elo net, voilà. Si mer grad mol bei 10 Minutten an schon hu mer dee Stär do. Leschte Sprong. Hues de eng Kéier nach Courage hei gesammelt, den klenge Mario? Ja. Ah, mécht awer dës gar net. Traut sech net. Ja, ja. Ech si gewarnt ginn, hei, wéi wäert wann s de gings iwwer déi eenzel Steng ganz normal sprangen, hunn ech geduecht, oh sprang mol normal op den éischten. Jo, dat huet geklappt. Sou, dat war schonn déi Welt. Dat war, wow, ass séier gaang. Mir hunn nach genuch Zäit fir eng weider Welt ze maachen. Fir d'éischt awer mol dee lästege Bunny hei, dee mer och komescherweis ganz séier fänken. Lescht Kéier hat et jo zwou, dräi Minutte gedauert. Mee voilà, do ass en. Si mer scho bei. War méi fein mat der, ja. Mhm. Mir gesinn, mir sinn quasi lo bei der Halbzeit, 7 vu 15 Welten, mee och schon eng grouss Zuel vun den geheime Stären. Den nächste Stär, dee mer sammelen, ass wierklech d'Hallschent. So, Shifting Sand Land oder Rubibaba-Wüste. Do och am Däitschen ginn se halt der Wüste ganz bestëmmten Numm an dann am Engleschen beschreiwen se éischter sou e bëssen. Ech mengen sou déi Dénger déi ee lo grad hei lénks gesäit, wou ee kann Treibsand an sou weider, Shifting Sand, ass dat? Ech weess dat net. Wahrscheinlech heescht Treibsand Shifting Sand. Weess ee vun iech dat? Kann ech der net soen. Sinn net sou oft an englesch Wüsten. Ob dat lo wierklech déi Iwwersetzung ass? Maja do och kann een schéin ofkierzen hei iwwert de Bierg Dräisprong. Da braucht een net eng Minutt ze vergeuden fir eng Kéier op 360 Grad ze maachen. Voilà. Dann hu mer hei och, ech mengen et ass och déi éischt Kéier dat dat geschitt hei an dem Spill, bei der Halbzeit deen Geier hei. Ech mengen elo wou en den Stär nach dréit ass et net sou, mee soubal een him de Stär klaut wëll hien engem rëm eppes zeréck klauen an dann klaut en d'Mutz vum Mario an dann ass de Mario natierlech, dann hëlt dee mengen ech een an hallef mol sou vill Schued wéi normalerweis. Iergend sou eppes ëm deen Dréi. Jo, an e ka keng Fäegkeete kréien, also net fléien, keng Metall an och net unsichtbar ginn. An deene Këschte sinn da Bonbons dran, also VGLU-Maskottchen. Do schwätzt een aus Erfahrung, well ech mengen an dengem Let's Play war et dir geschitt, datt der se Ja, geklaut well, hat, ne? ja genau, well ech hu mer geduecht sou dat geet awer nach ëmmer, mee dat ass réischt an der 3DS-Versioun méiglech, well do et jo och méi ëm d'Kape geet. Wann een se verléiert ass dat net sou schlëmm, mee ja, hei net. Halt är Kap un. Hei Wettertaft. Es regnet, aber die Mütze hält. Ja gut, hei ass et dann äh, ja déi déi Stierm do, keng Ahnung. Hei gouf et Triggerproblemer, oder? Also net all Seil ass iergendwéi erkannt ginn. Jo, dat ass richteg, mee ech hunn och iergendwou elo viru kuerzem an engem Video gesinn, du muss mol net onbedéngt op der Plattform stoen, mee einfach iergendwéi an engem Beräich driwwer sinn. Ech weess dat net. Op jidde Fall muss de meng ech eng gewëssen Dauer do iwwert der Seil sinn an dann ass dat Checkmark. An dann wann een dat bei deene 4 mécht, da geet halt do déi Spëtzt futti. A mat sengem Koopa-Panzer natierlech geet dat alles tiptop wonnerbar. Soss hätt ee jo halt d'Méiglechkeet Flugkappe ze huelen, wat een och herno muss maachen fir déi 4 rout Mënzen. An der Luucht. An soss misst een ganz profiméisseg vun der enger Seil aus den Shy Guy huelen do, deen e grad kuerz gesinn huet. Voilà, deen doten. Ech mengen ech probéieren dat souguer hei, wëll mer dat mam Koopa Shell net sou gelongen ass. Dat ass esou richteg profiméisseg. Shy Guy huelen an dann op déi aner Seil. Jo. Ass scho flott wann e bësse méi an der Linn do ging stoen. Voilà. Ech mengen ech dee mer dat net un. Probéieren mol net. So e bëssen och ähm, an der Welt virdrun mat der giftgrünen Grotte. Do sinn och déi Fliedermäis do iwwerall an ech weess net. Du kanns zwar bestëmmen, je nodeems wou s de stees, a wéi eng Richtung se natierlech fir d'éischt fléien, mee dono ass dat sou, je nodeems wéi d'Mauere stinn oder sou, fléien se dann sou an sou. An wann s de dann och wëlls hir Mënz sammelen, dann da muss de heiansdo ganz laang waarden, bis dat se mol eng Kéier op eng Plattform kommen, soss falen d'Mënzen iergendwou an den Nexus. Mer geschwënn schonn déi Stären vun heibausse geholl. Eng sinn 3 Stären baussen, 3 Stäre bannen. Heescht nëmmen nach déi rout Mënzen déi feelen, déi mer halt méi spéit maachen. Beziehungsweis lo no dem Stär hei. Heescht mol. Jo hei, hei erwaart eis och nach äh, so ganz bestëmmten e Boss an, an der Pyramid. Natierlech sou, sou, sou eppes Mysteriéises wéi eng Pyramid, do dierf net äh, Geforen dierfen do net feelen. E richtegt Abenteuer. Voilà. An dat ass dann das Kameraproblem. Schéngt wuel sou wierklech sou en zentrale Punkt do ëm den Dingens ze ginn an dann dréint sech déi Kamera sou. Voilà, do si mer an deem Käfeg do, dee bréngt eis dann op eng ganz bestëmmte Plaz. Fréier wosst ech guer net, dat een dat sou misst maachen. Dann hunn ech halt dat Lach do op der Säit gesinn. Ech hunn versicht iergendwéi mat esou engem Kick do hinzekommen an ech sinn zwou vun 3 Kéieren erofgefall. Wéi ass dat bei dir Eric? Ja, du hues Hues du dat awer gewosst? Kamera Ja. Has du dat gewosst mat deenen 4 Sailen? Eigentlech den Numm vum Stär seet et jo. Nach eng Kéier, 4 Sailen? Déi ja, ja, ob se dat, ja, ja. Ob se dat schon vun dir aus rausfonnt hues. Nee, dat wor lo kee Problem, wou ech hat. Okay. Vläit war ech ze jonk deemools. Ech dat gespillt hunn. Voilà. Déi Hänn, déi mussen am Fong dräimol jeeweils äh, schloen. An wann een se alleguer direkt géing schloen, da missten keng sou Animatioun dotëscht maachen. Ja, mécht dat, dat ass, mécht mol net d'Aen op, sou. Net richteg, jo. Dat war et och schonn. Mega spektakulär Bossen. Einfach Schlag auf Schlag mat den Stären hei. So, als nächstes sammeln wir dann och déi rout Mënzen. Dat ass dann och, wahrscheinlech hat ech schonn doriwwer rieds mat, dat et méiglech ass, ech mengen 112 oder 113 vun 120 Stären anzesammelen ouni Kap oder Kanoun ze benotzen. An normalerweis misst een jo dann hei déi Flugkappe benotzen, wéi mer et hei gesinn, fir déi rout Mënzen, mee et geet scheinbar och mam Koopa-Panzer. Kann ee scheinbar wäit genuch sprangen, ah, okay. Weess de zufälligerweis, wat déi siwe Stäre sinn, déi een net ka man? Well d'Wolleke si jo anscheinend och machbar. Hm? Anscheinend si jo d'Wolleken och iergendwéi machbar, oder? Déi lescht Spezialwelt do? Ja. Nee, dat ass eng vun deene siwen. Ah, okay. Mengen ech, dach. Jo, du muss jo mat Kap an Kanoun alles sammeln. Ma eben, dofir war ech sou iwwerrascht, wou ech dat héieren hunn. Dat ass eng vun deene 7, 8, déi een net ka maachen, dach. Ähm, déi gëtt jo och am Regenbogen-Level, mengen ech, dee leschte Stär, wou s de dech muss op déi aner. Op déi Insel schéissen muss. Do muss en och mat der Kanoun. Soss misst en halt mat Taz, mat Back Long Jump do iergendwéi vun der, vun deem anere Palast aus. Misst en dat soss maachen. Wat gëtt et nach? Et sinn awer relativ evident Stären, also dass lo kann een drop kommen, wann een dann d'Spill kennt. Dauert awer lo e bësse fir dat erauszefannen. Jo dach, natierlech och an der alleréischter Welt schonn déi déi 5 Geheimnisser do, déi Réng do. Also ech schwätzen halt vun 112 Stären oder sou, déi een wierklech op der Konsol live kann huelen. Ech mengen dat een se alleguer ka mat Taass huelen, mee bon, kee Mënsch kann dat eigentlech. Kee Mënsch kann dat sou präzis steieren. Geschwënn maache mer eis mol eng Kéier sou richteg an d'Pyramid, da gesi mer och mol den Haaptagank. Eis bleiwen am Fong nëmmen nach 100 Mënzen an dann déi 5 Secrets an an der Pyramid. Hei steet dat bestëmmt och nach eng Kéier. Pyramid Puzzle, okay. Dat ass elo net gesot, dat et 5 Geheimnisser sinn, mee bon. Dat ass och schéinen Bug, Glitch, wéi och ëmmer. Si jo mat der Këscht lo op e Géigner, op e Flyguy gelant an d'Këscht déi spawnt, kritt een 5 Mënzen. Super, 5 Mënzen fir den Aap. Ei, ei. Ah jo, bëssen, ech meng och eng Welt déi bësse méi lästeg ass wat Mënzen sammelen ugeet. D'Welt ass awer relativ grouss. Kënnt een net all ze séier vun enger Plaz op déi aner, gutt mam Pupperschell schonn, méi oder manner. Ech mengen déi benotzen ech réischt lo oder och nëmmen, ech weess et net. Pupperschell, voilà. An do ass dann och rëm esou, wann een an der Pyramid dran ass, da kënnt een net méi raus. Dat heescht, muss een rëm am Virfeld Mënzen sammelen, ier een iwwerhaapt drageet. Hei an dëser Welt kann een keng 100 Mënzen dobausse sammelen, mee 74. An dann sinn der dobannen 62 Mënzen. Dat heescht, muss een a mat engem Minimum vun 38 Mënzen eragoen. Ech mengen dat ech hei an deem Versuch hei am Video wierklech sou just genuch mat genuch Mënzen eraginn. Voilà, ech huelen nach déi Këscht hei mengen ech. Voilà, da sinn ech op 39 Mënzen an ech bräicht op mannst 38. Dat heescht elo muss ech wierklech an der Pyramid alles sammelen wat ech fannen. An dat kann bëssen daueren. Passen dat mer net duerch. Ja gutt. Dat geschitt eben. Jo hei ronderëm gëtt et am Fong och Mënzen. Ech mengen dat war mer awer ze geféierlech, dann wär ech dann an den Treibsand gefall. Hätt ech erëm kéinte vu vir ufänken. Voilà, elo si mer an der Pyramid. Direkt mol bloe Mënzschalter. Mat 3 bloe Mënzen. 15 Sand. Voilà. Ass och witzeg se sou an deene Spiller dann äh, gesäit een einfach äh, du hues d'Pyramid an der Mëtt, déi ass grouss, mee net extra grouss an da kënnt een do ran an op eng Kéier wupp geet sech do eng riseg Welt op. Interessant ze wëssen, wéi vill déi Pyramid lo hei vum Volume méi grouss ass, wéi se vu bausse schéngt. D'Fro ass, wéi déif ass se am Buedem dran? Oder dat. Dat ass jo och bei normale Pyramide esou, datt dat ënnerierdesch weidergeet. Jo, ech mengen, ech mengen trotzdem, datt och den ieweschten Deel méi grouss ass. Jo gutt, soe mer esou, mir hunn natierlech keng Indikatioun wou, wéi wäit et do erofgeet an esou. Jo gutt, et gëtt jo bestëmmt déi Charte am Ufank, do kann een eng Kéier eropkucken an esou estiméieren, mee bon, ech schätzen trotzdem, dat et hei e bësse méi grouss ass wéi. Jo, ech denke schonn. Ech mengen, mer wäerte och nach en Iglo gesinn, deen zimmlech kleng ass. Jo genau, ech hunn och un dee geduecht. Voilà, hei gëtt et dann och esou en. Ganz gudde schéine Bach, sou vill bréngt wéi One Up. Ech mengen et ass och nëmmen en One Way Bach. Dann loosse mer einfach erëm op der Plaz zeréck. Natierlech, Shit, dass du net eng Mënz matkriss. Jo. Ech hat der 4 gesammelt an ech wosst jo zu deem Zäitpunkt nach net wéi knapps dat mat der Mënze ging ginn an dat ech déi iergendwann nach eng Kéier misst sammelen. Geheimnis maache mer elo zum Schluss, well déi Mënz hei ass meng ech schonn dat éischt Geheimnis sou gesinn vun der Pyramid. Ass einfach sou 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 klenge Pfad oder Hindernisparcours mat Mënzen déi ee muss sammelen. Hei man mer lo bësse méi stylish. So Ben hues de gesinn, d'Dëppen ass gerullt dohannen ne? Jo, ee vun eisen Dëppen déi déi einfach nach ronderëm lafen, rullen, wat och ëmmer. Ech mengen dat hei ass déi Welt wou s de am schwéierste geduecht mat 100 Mënzen mengen ech. Ech mengen jo, dat war wierklech wéi wéi gesot wëll ech mat esou knappem Budget eragaange sinn. Deen heiten Intro ass och e bëssen. Ech mengen den Eric bräicht net ze froen wat seng 100 Mënzen Traumatiséierung ass. Ech mengen dat hei war fir de Kev och mam Sand. Oh hal op. Da si mer och nach am engem anere Part vum Ja, Eric mer, mer hunn nach vill Spielplatz. virun eis. Ja. Also. Mir sinn elo mol eréischt bei der Hallschent. Elo ginn mol d'Welten sou lues interessant. Ah, schued dass de Sprong do net hikruss. Oh jo, dat ass och, ech hunn dat net verstan. Ech probéiere lo hei nach sou eng Minutt laang oder sou iergendwéi awer drop ze kommen, mee ech mierken iergendwann, dat dee Bord do einfach ze dënn ass an dat ech lo mam Wii U Controller an sou weider do näischt gerappt kréien. Oh jo, bësse gefails. Dowéinst, do muss man nach 10 Mënze sammelen an et ginn theoretesch nach 11 Mënzen hei an der Pyramid. Wou ech elo och am Nachhinein mech froen, wou ass déi lëscht lescht Mënz, déi mer elo hei am Video net agesammelt hunn. Et feelt dann herno a mir kommen wierklech genau op 100 mengen ech. Véier Mënzen wäerte mer nach fannen. Schon alleng wëll mer jo déi Geheimnis nach muss maachen, fäerdeg maachen. Ech wollt nach e bëssen dovunner profitéieren, wëll och de leschte Part relativ séier eriwwer gaangen ass an esou. Hei an dëser Welt gëtt et do elo net esou vill Spektakuläres, mee mat deenen Tool Assisted Speedruns, kuerz TAS, kann een zum Beispill bei der Giftgrünen Grotte sou onglaublech Saachen déi ka maachen. Ech weess net, wa mer eis drun erënneren, also do war ee vun deene Stären déi ech bësse bäileefeg gesammelt hat, wou een huet missen e Wandsprong maachen an esou weider. Ech mengen esou als normale Mënsch kéint een aplangen, 5 mol A ze drécken minimal fir fir déi Stär ze sammelen. An da gëtt et tatsächlech Methoden, mat där ee kann technesch gesinn eng hallef Kéier A drécken an dann ass de Stär gesammelt. Oh dat ass och bësse méi speziell dann, also ech weess net, dat ass schonn säit Éiwegkeeten an deem Spill sou eng Herausfuerderung fir ze kucken, mat wéi vill A drécken kann een dat Spill iwwerhaapt theoretesch gesinn packen. Ech mengen et läit elo beim Moment bei 20 mol oder sou A drécken, ass wierklech ganz wéineg. Mee wéi gesot dann alles nëmmen tool assisted an dowéinst ech weess net, da gëtt et halt deen Pannekuck dee mer schonn méi oft ugeschwat hunn, deen einfach dat Spill sou onglaublech am Detail kennt an dann huet en zum Beispill erausfonnt, Dat et vun der Haaptwelt, also vun all Course gëtt et am Fong eng exakt Kopie. Wann een elo ging kucken, gëtt dës Welt an ronderëm nach sou bëssen Koordinaten. An dann ass et sou bësse wéi an engem Schachbrettmuster, sou ähnlech. Mee et ass halt dat dann an all Säit 4 Universen méi wäit ass rëm eng Kopie vun der Welt. An op deene kann ee sech dann eben och ronderëm beweegen an dat kann een da benotzen, andeems een iergendwéi onglaublech vill Geschwindegkeet opbaut. An da kann een do duerch déi Welt kommen an doduerch kënnt een ëmmer op gewëssene Plazen e bësse méi virun an da kann ee sech erëm duerch Wänn glitschen an alles. Onglaublech Saachen. Hei ass dat elo net sou sënnvoll, mee halt wéi gesot bei enger grünen Griffgrotte wou alles sou onglaublech verwénkelt ass, wou een d'Méiglechkeet huet duerch Maueren ze skippen an sou weider. Do kann een dann op eng Kéier sou vill A-Knäppercher oder wat een och ëmmer wëll reduzéieren. Voilà. Ech mengen dat war schon de leschte Stär vun dësem Part. Oh, dann ass et bis demnächst. Majo, bis dann.